Hello guys, hari tu hari minggu uhh nadai pengawa semina duduk di rumah aja jadi dani makai mee dan nya nadai nemu nama pengawa ka gaga agi jadi aku ngaga content di rumah aja lah hari tu laban nadai idea ga ka ngaga content kini duduk di rumah. Tadi meda nama nya meda video YouTube ari siku YouTuber kitai Iban ti tebilang sigi landik ngaga content inya Dennis Lat. Jadi sambil meda nya tadi makai mi lah. Jadi diatu nyekap bebasu ke pinggai ke semua guys. Okay. Aku ka masu pinggai dulu au. Arap ka kamera kitai tu nemu nitih ka aku meh guys. Merinsa ga ngena sensor ba kitu. Nah, ulih iya nitih. Masu pinggai baka ku sigi agi baru ngaga channel YouTube tu alai akin tu tak bisi idea ga kira ngaga content baka diau di nengeri sigi tusah mimit lah guys. Enda baka kitai ke diau ba kampung diau rumah panjai nurun ke babas ngaga content baka aku nadai sehari tu nadai kerja hari minggu diau di rumah aja. Tu aja meh rumah pendiau duduk di rumah diau di rumah meh makai tinduk meda cerita nya meh pengawa. Hai. Tak punya buat video. Sulu baru baru baduk mati. Baka aku ke agi baru ba dunya YouTube tu. Nama kini content ba ti kita guys. Content ke manah deka digaga. Nadai entu tak idea bangat tu. Ngaga content. Enda rindu ga meda channel orang bukai. Baka channel sapa nya tadi channel Dennis baka Dennis Lat. Enda baka channel content orang bukai lah ke digaga iya. Kadang bisi sekeda ari youtuber kitai Iban bisi ngaga content lelanyah kadang lesai kurang enda entu manah. Tentu berapa ka rindu meda utai baka nya. Ati baka ngi Dennis Lat tu nya sigi manah content iya. Iya ukai semina mendang ke diri ba YouTube mendang ke bakat iya tang iya mantai ke dunya ngagai kitai kitai iya bejalai ngagai menua orang. Lalu ngaga konten jadi kitai ke enda ulih bejalai jauh ketegal kitai bisi pengawa diau di nengeri kitai ulih meda video ke dibantaika ba YouTube nya lebuh kadang bejalai ke menua Indonesia, Kapit, Belaga ke menua Long Busang kin lah nya rindu meh aku meda konten nya baka nya. Jadi ari segi chara iya shoot video pan manah. Tambah tambah siti agi iya bisi drone iya landik ngaga video ngena drone shoot kadang uhh apa nama shoot nya B-roll ku orang nyebut shoot nya. Buai dulu banjung tai tu kita nusun iya dah tuchi. Sah enda perlu mayuh utai. Sigi baka diau di rumah meh guys. Nah. Rapi. Dah bagi makai, dah makai. Dah nyuci pinggai guys. Maya dino rajin ga kitai. Sapa agi kitai kitai empu meresi bekau diri empu udah makai. Kita nama pengawa kita di rumah panjai tauka bisi di nengeri meh ujung minggu ngagai pengawa di rumah panjai mayuh macam ka pengawa ngasai diri agi di rumah panjai suba. Ti ai chiru nyelam ikan, nyembah ikan nurun sungai. Ti bisi meda bekau bekau kaki babi lalu nurun ngasu ga rindu enda ga pengawa nya suba. Ditu nya meh laban kitai ti kereja ngiga pengidup diau di nengeri. Udah ditu gunting. Sambil bebasu sambil ninga ke ninga ke tu channel sapa nya Dennis Lat. Rindu diri ka meda content iya nya tadi tu amat lebuh memang sigi kena amat lebuh nadai pengawa pulai kereja sigi lalu muka youtube meda channel Dennis Lat. Arap ke kitai youtuber bukai kitai Iban pan sama nunda baka iya ulih ngemeri konten ke menyana lah reti ke aku kai tak nunda nama utai ke digaga iya tang reti nunda ke aku nya enda ngaga konten ke sengapa. Dah tu sengkalan nyuci sengkalan dulu. Letak bawang. Ya. Belum mayuh perengka kena makai. Mayuh nyadi basu nya pia. Tempah ba singki pan mesti ka deh tuchi ga guys. Tauka kamah bebau. Eh, tinggai enda ingat kah. Tu. Guys. Jadi kita akan meda guai dulu. Nah. Nak utai da peda aku guys. Nah. Channel sapa tu Dennis Lat. Asal diau di rumah. Pulai kereja sigi meda tu belama. Rindu mat meda channel iya. Arap ka aku maya bisi cuti panjai ila aku ulih pulai ke Sarawak. Jalai meda menua ke udah dibantai ke tu meh. Ila kitai nguji sapa ka enggau ila ku ngumpul bala kitai tauka ku ngiga Dennis Lat ga sponsor iya lah minyak mai ku jalai kin. Sigi baka dia nengeri guys. Da pun nama tu pun cabai pan nah. Nanam pun cabai ba pasu mit baka tu. Nah. Udah bebunga cabai tu. Bisi sekeda udah bebuah. Tu tanam ba kondo tu guys. Tingkat nama nya betingkat 40 endur kami tu diau. Umbai ku ngai nyadi nanam ngapa suwa. Tumbuh diri ga cabi mah. Subur amat iya. Nyadi bunga cabi aku ngajar kita ngena tisu laban ba bunga cabi dalam tu deh. Iya bisi ba bunga tu bisi indu enggau lelaki male enggau female kitai deh. Nyadi ba tengah iya nya ambi kita nama nya uhh cotton bud. Baka tu aku enggau eh. Laban enti kitai diau di nama nya ba rumah tauka ba kebun belasar belasar tanah rumah nya mai laban bisi indu utai nulung kitai uhh kati ka bahasa melayu nyebut nya pendembungaan ngambi ke bunga nya ka bebuah. Jadi ketu chara aku enggau eh. Ya kan ne bisi tisu uhh kai tisu cotton bud tu begusuk kitai baka nya nah labuh deh tai ke kuning kuning nya lalu ninggang kelupak bunga iya ka kita enda ulih meda. Nyadi tepung ke kuning kuning nya labuh ninggang kelupak bunga nya ke ngasuh iya bebuah. Ti enda enggai iya bebuah guys laban nama nya bunga iya nya kati ke bahasa melayu nyebut enda nama nya enda. Nadai sistem pendembungaan ku orang. Gusuk kitai tu bunga siti gusuk. Nya nya bunga sigi agi tadi udah digusuk ku meno tu nah ambi ke labuh sempama baka indu utai lah ke tadi negu utai nya. Nah manah diri ga nya udah bebuah iya nya. Nice. Ah, aku bisi teka tunjuk kita ba rumah ku kan. Kan kami di kondo. Ah, kita di baruh din. Eh, nah, bisi swimming pool guys. Lagi aku ka mandi. Ka nyemerai guys ba swimming pool baruh din. Itu agi angat lah. Bala nembiak udah. Bala sida di baruh din mandi swimming pool. Tu agi panas lah jam nya tu. Tengah hari raya tu kita ka mandi di baruh. Lemai lagi lah kitai mandi. Aduh, angat ba luar. Guys, neka tu dulu lah guys. Konten ke sehari tu lagi neka bisi nurun ke pasar lagi meli barang. Lagi ku ngaga konten baru ga meda aku bejalai. Okay, thank you guys, harap ke kita support aku. Lalu beri idea nama begini ka konten ka digaga. Okay, jangan anda support. Like, subscribe go, komen di bawah. Bye bye.